Surihini ren koraga thoming kora plianing kana pharman National Handicraft Award kachpalong tun abang phi Sabina Teron pia phan karjo Karbia khe apindeng sumpot dead pia rodaphan Karbia khe ta khegang thim pindeng sumpot chok limpu kapach thangja phan pura Sabina Teron pi alangli sonsuri asaile do pusita dode sangse pendang aningkan ke claim kedam kabor ia jok kedam tang mose kachiklo ni phai pho arnita Dubai UAE along Global Tribal Business Forum pen Handicraft Handloom and Textile Tribal Artisan anong a pajarpono la sonthosi mati jong chiklo ni phai sir ke pani le thota New Delhi rong supi Vigyan Bhavan Plenary Hall along Kapaman Handicraft Award Ceremony along Karbiang long pen Sabina Teron pia phan man ke do India President Draupadi Murmu Aldeng pen National Handicraft Award pajarno Labangso Award Sabina Teron pi kelong ton pen Karbiang long arwara phan nong May 1 Bangso jok alang ni phan mati jong ni phai Crazy Ernie Dipu Cafeteria long alang li jerpi jerpo donrap che phochero anparta ongdung arwaratum karchupon birta nangli Pinpur में Sabina Teron pi kumat lo pulote alangli ke Howrah Ghat LAC MLA Bersing Ronghang achorlo alangli ninghang pulote hem totlun penta cholong junlong bonta alangli methang alia phan chima tha thepin pen Karbia khe pharman kai ke karjak thipsi pindeng sumpot mate pir thakana thu asose Karbia khe apindeng kapach thang pon thu ja phan kengkam chejor ponsi penang an Karbia pindeng pir thelong rik damlo tangte alangli pherangke thengno kopisi kaningjema arjuik tha Long tha anak kalong no laben la Karbia long no pake nili officer atum tanang pilo council pen tanang pilo DC pen tanang pilo laben la society asona society do otema tumta penang anak pilo KCS pen tanang pilo film pen tanang pilo pen tanang pilo laben la naki pi bangke penang an long angke ola sampen ta minister tanang pilo la person la ewa na pake chudeng long penang an dolo trong ni tang the nang li ke Karbiang long apartment pen si ke long no sita mi hala dak Jorhat pen si nang li men ken pon doi kok la so puthak klar dak ko pi si Jorhat amen an pon dat ma klar dak than Jorhat pen pi se do ko la bangke la society ma NGO tang la person ka kuliah to ko lo tang nang itu to Karbiang long ma la notice ke office ke Jorhat dan pensi la tu Guwahati dan pensi aku mane hu Delhi ji la pusat la si office ko dang ma hala dak nang si la tu nenje det ti sitami Karbiang long pen la ni tu ni ba ta sitami la tu office pen Jorhat pusi ni ro ti ni 2024 la banke missing se ke la sitami ala phan sita Jorhat pusi ko mama la ola sam tum ke lo tum an phan ke Jorhat pusi office hadak se do ko ya la se ke hala da Delhi lo banke bangko country tha India kan pen ma ti state pen si bangko ande ni tu mange Jorhat la so se na hang de ti mane office abada director hala da director tum thala dan nan tum Jorhat ke tum director ke ko Jorhat pula so hang de ti director tum sedang nili tum phana dadak nang kilang nun kodak ma culong lima ma kodak si ke dak ma la so nang celang don ke la tum si nang cidon pula pusan ake so na masih Jorhat de sedang Karbiang long pen la nili tum 10,000 artisan to dak Karbiang long 10,000 dolar sih ini benar hadak Guwahati pen dan blok latung artisan itu mene nak cintum tu benar andok ini angin nonta ini tu keklaim di bangke non cengkong lo interview ta lo bang koi pakai Guwahati interview ta lo
lagi samad skim punon tala dak Delhi asal tadu musik lo Delhi asal tadu lato mani no samad skim akan nili tu non claim lo ko cheng bom apran ke nili la puson si ke claim hai rong adom tin do ahem si low and low ke pakat akan hang po bang tong ke la ken and bamboo la puson kan bi pen kan bi pan bijak pen so tu ke apa ke bi pan bijak seta ang sun tum si bi pan bijak nanda koloni pen dam lok ke penak an bi pan bijak ke ibu ke red ingrom ma beleng ma koton ma sok du the la puson ante la tu ma bang penak anak keceran tu nilila festival Antara langsung festival ke Kopo India pen